Snăn čiăng kơ jih jang diih dlăng hruê anei ngŭm yơh, hmei hriê ngŭm yơh. Snăn đa lu kŭt gun bruă anei, gun bruă dih. Anăn drei kăn lŏ ƀuh leh, ti čar Mi anei lŏ ăt sa kdrêč. Drei ăt čiêm kơ sa drei, sa kdrêč drei đóng góp ti anei. Kơ anăn yơh, êpul Dega Nation ktang tĭt klei bi mguôp. Dega Nation ktang tĭt klei đóng góp čiăng mâo klei dưi kơ djuê ana drei pô, kơ ƀuôn sang drei pô. Kyua snăn yơh, drei mâo klei kŏ mjing ti anei. Snăn anei deh drei, ƀiădah ñu sô, drei dưi yua ñu. Leh anăn drei dưi yua khăt kyâo, yua khăt rơ̆k, mâo tơ snăn. Čiăng lah, luk anei čiăng dưm phŏ dih yơh. Anei kơ. Anei ñu dôk toh leh, anei phŏn company arăng êlâo dih. Čiăng ti anei drei srăng čih. Si ngă diñu srăng čih tui si phung ngă bruă anei yơh. Phung anei phung manager, phung djă bruă anei. Diñu rơ̆ng klam bruă anei. Anei deh drei, drei srăng čhơn hĕ. Ƀiădah jar anei drei kăn hŏng mâo prăk. Anei drei čhơn hĕ jih, drei srăng ngă kơ drei mtam, drei số điện thoại drei mtam ti anôk anei. Anei yơh, ƀuôn sang mă bruă, ayŏng adei mă bruă. Kâo pia ƀuôn sang, phung ayŏng adei. Drei pô ai ngă bruă anei. Amâo lŏ mâo khua, amâo lŏ mâo mua ôh. Anei arăng pia klei khăp drei kơ ƀuôn sang. Drei pô jing drei pô. Drei pô mkra drei pô. Anăn arăng pia drei jing kơ bruă drei pô yơh. Si ngă diih ƀuh leh, mơak mơh. Anăn čih si kâo, kâo ƀuh kâo mơak yơh. Ñu ngă amâo lŏ čiăng wĭt sang ôh. Čiăng dôk ñu ti anei yơh. Ñu ngă snăn. Anei phung ngă hma. Pla motor tinei. Pla leh.